Филиал «Инфокс Водоканал» продолжает работы по модернизации станции биологической очистки «Южная». Вместо устаревшего оборудования здесь устанавливают современные энергоэффективные агрегаты. Работы выполняются в соответствии с планами предприятия по развитию и реформированию системы водоотведения в городе. В даний час на станції біологічної очистки «Південна» виконуються заходи щодо реконструкції єрліфтів. Побудовані ще на початку 90-х років, вони практично вичерпали свій ресурс. Щоб не допустити повного виходу єрліфтів з ладу, у філії «Інфокс Водоканал» прийняли рішення про їх заміну на сучасні глибинні насоси. Нами було приобретено новіше обладнання, насоси «Грюндфест». Производство Германии. Насосы мы приобретали в два этапа. В 2016 году, в 2017 году и вот в 2018 году мы начали реализацию этого проекта. Використання сучасних технологій і обладнання, розповідають на підприємстві, значно полегшить роботу персоналу станції. Вона буде автоматизована і дозволить істотно економити на енерговитратах. Все данные по работе насосов и по объемам откачиваемого ила будут направляться в диспетчерскую, где можно будет принимать оперативные решения. Кроме того, после реализации этого проекта будет выведен из эксплуатации агрегат мощностью 400 кВт, который работает ежедневно и ежечасно. И вместо него будет введено в эксплуатацию 6 насосов, каждый по 22 киловатта мощностью, что приведет к экономии электроэнергии, довольно-таки значительной. Крім того, на СБО «Південне» провели технічне переоснащення будівлі решіток з заміною самих решіток, реконструкцією електричної частини і вентиляційного обладнання. Виконали також реконструкцію аеротенків. Планові роботи ведуться і на інших об'єктах підприємства. В настоящее время филиал «Инфокс Водоканал» выполняет работы по реконструкции водопроводных сетей по улице Королева от ВНС Таирова, по улице Вильямса, закончены работы по реконструкции водовода по Ильфа и Петрова протяженностью порядка 800 метров. Также закончены работы на главной канализационной насосной станции по реконструкции электрической части, закончены работы по хлораторной номер 7 на вот станции Днестр. На підприємстві наголошують, можливість проводити комплексні заходи з модернізації та заміни старого обладнання, а також планові та аварійні ремонти мереж безпосередньо залежить від надходження платежів за спожиті послуги. Всі роботи, проведенные филиалами «Фокс Водоканал» в рамках инвестиционной программы, очень затратны, поэтому мы просим жителей города платить регулярно за услуги водоснабжения и водоотведения, что обеспечит качественную подачу воды и очистку стоков. У «Інфокс Водоканалі» рекомендують оплачувати послуги водокористування своєчасно – до 20-го числа місяця. А при виникненні фінансових труднощів укласти з підприємством договір реструктуризації боргу.